Enake ekstra jas. Sapa nika cewek piung? Jas. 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 Nek bisa deh gawek na ekstra jas. Jas. Layor nana ekstra jas. S ekstra jas. Jas. Enake ekstra jas. Jas. Sing jaluk siapa kecen nih? Yung? Yung kayak kau tahu jamu kayak kena teracas yung. Ayo. Nek orang tebai tadi urang jas jas. Urang jas yung nek orang apa irka yung. Jadi nek priwe. Nek bisa tekewek na ekstra jas jas. Nek orang ekstra jas irka kurang jas jas. Jas, jas. Apa meneh, Mas? Jas.